Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Dzisiaj pieśni ku czci Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Mamy ich w drodze do nieba aż 15 w tym dziale, bo na pewno dałoby się dopasować też parę innych, z innych miejsc drogi do nieba, ale dzisiaj te 15, więc będę starał się bardzo mało mówić, a jak najwięcej zaśpiewać, bo liczba sugeruje jednak, że film będzie długi. Rozpoczynamy od numeru 611. Błogosławiony i jedyny władco. Powiem tyle, małe nieporozumienie w drodze do nieba, bo ten sam tekst jest na dwóch różnych miejscach, na dwie różne okazje i wydaje mi się, że ta melodia, która jest przypisana do momentu uwielbienia na mszy świętej, to jest moje osobiste zdanie, jest piękniejsza. Zagram tą, która jest tutaj w dziale do Chrystusa Króla i tamtą uwielbieniową i sami ocencie. Królu, przed Tobą padamy, jest na melodię O Maryjo, czemu biegniesz w niebo? Myślę, że nie trzeba śpiewać tej pieśni, fragment tylko. Chryste Królu, przed Tobą padamy, do stóp Twoich kornie się zbliżamy. Myślę, że melodia super znana, więc nie ma co marnować taśmy. Chryste Królu, Tobie cześć. Chryste Królu, Tobie cześć, Synu Boży chcemy nieść. Wszechmogący jesteś sam, nieba, ziemi, wieczny Pan. Nieba, ziemi, wieczny Pan. Na przygotowanie darów dwie zwrotki. Myślę, że jedna z najfajniejszych opcji, chociaż z 15 pieśni to i tak jest z czego wybierać. Największy standard używany chyba najczęściej przez cały rok. Chrystus Królem, Chrystus Panem. Chrystus Królem, Chrystus Panem, Chrystus, Chrystus Władcą
jedynie pokusa, żeby trochę szybciej to grać, a jednak to tak dostojniej, szerzej. Warto pilnować tego, żeby właśnie w ten sposób to było zrobione. Ciekawostka, Chrystusowi cześć i chwała. No, tak by powiedzmy, jak pomylisz wstęp do Chryste Królu Tobie cześć, to mogą ci ludzie pomylić się w tych pieśniach. Dlaczego? Bo Chryste Królu Tobie cześć. A Chrystusowi cześć i chwała. Tam gdzieś ten motyw też się pojawił i też będzie wychylenie. Nie, dobra, to lecimy już z tym pieśnią. Kto tam usłyszy podobieństwo, to usłyszy, jak to nie, to będzie nowa pieśń. Chrystusowi cześć i chwała, ludy nieście hołd mu swój. Niech zawoła ziemia cała, Chrystus Pan to Król jest mój. Numer 616. Ciebie Chryste wyznajemy, zaczerpnięte żywcem z liturgii godzin. Ciebie, Chryste, wyznajemy Królem czasu i wieczności, Władcą ludów całej ziemi, dusz i serc najwyższy sędzią. I najwyższym sędzią. Dusz i serc najwyższym. Dusz i serc najwyższym sędzią. Amen. To oczywiście po szóstej zwrotce. Kolejny z najpopularniejszych kawałków ku czci Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Cóż ci, Jezu, damy za Twych łask w strumienie. Żałuję, że nie mam chorału, bo muszę strony przerzucać. Też mam fajną harmonizację, tak to muszę robić dziwne rzeczy. Cóż ci, Jezu, damy za Twych łask strumienie? Serca Ci składamy, korne dziękczynienie. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas, króluj Jezu nam. I powtórka refrenu może się trafić, szczególnie jak gracie to z orkiestrą. Jedna rzecz. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam. Tu jest tendencja do rozciągania. Pilnujcie tego, to będzie wtedy piękny kawałek. Poprzez wieczny czas. Można tak? Nie? No to do czterech trzeba doliczyć. Króluj Jezu nam. Polecam taki sposób wykonania, wtedy ten rytm taki marszowy, podniosły, no w końcu się uwydatni, żeby nie było, że to tak, wiecie, prostacko jest. Idziesz przez wieki, krwią znaczysz drogę. Grajmy. Przez wieki krwią znaczysz drogę, startą od cierpień i bólu.
ciężki, koisz ból i trwogę. O Jezu Chryste, nasz Królu, króluj nad nami, władaj sercami, niech wszędzie płonie z niej drzwi. Zew miłości, wiary, ufności, świat wiedzie pod Twe sztandary. Świetna medytacyjna, z takim charakterystycznym środkiem pieśni. Bardzo lubię, choć rzadko grywam. Chciałem powiedzieć, że rzadko słyszę w dobrym wykonaniu, ale nie, bo słyszę to w dobrym wykonaniu. Gdzieś tam z tyłu świadomości, z tyłu głowy mam, że jeśli to gdzieś jest w parafii, to pewnie ludzie to słabo śpiewają. Choć moim osobistym zdaniem z doświadczenia wiem, że im bardziej trudna jest pieśń, tym ludzie chętniej się jej uczą, albo może chętniej, odważniej śpiewają i wtedy słychać, że taka trudna pieśń nagle jest w kilka chwil wow, znana i śpiewana. Tak często, jak organista proponuje. Kolejna z listy to jest Jezu Królu Najwdzięczniejszy. Ładny, no, punktowo-rytmiczny tekst. Jest to w ogóle, tutaj widzę, że jest to tekst świętego Bernarda. Jezu Rex Admirabilis. Także nawet melodia z XVI wieku. O, wtedy hity robili. Hity, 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 hity. 620 numer. Króluj nam Chryste. Zawsze. Zobaczymy, jak teraz sobie poradzę z przerzucaniem strony. Kartka, trzymaj się. Tak ją zrobię. O. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno, naprzód przebojem. Tak, świetna, świetna pieśń. Królu mej duszy, drogi mój Panie. Serca nadzieją
zdaniu nie jestem przyzwyczajony do grania tylko jednej zwrotki, także czasem naturalnie gdzieś tam muszę sobie drugą dośpiewać, bo nie wytrzymałbym. Kolejna pieśń na Twojej Chryste Świętej skroni. Myślę, że Wam się spodoba. Jeśli ktoś jej nie zna, to warto ją poznać. Na Twojej Chryste świętej skroni korona bóstwa sieje blask. Berło królewskie trzymasz w dłoni, a w sercu niesiesz skarby łask. O Królu Chryste, króluj nam, z nami po wszystkie zostań dni. Z ziemi do niebios prowadź bram, gdzie Twoja chwała wiecznie brzmi. I tu jest problem, bo nie wiem, jak interpretować za każdym razem takie kreski nad nutami. Gdzie Twoja chwała, no i niby ma być rozciągnięcie, wiecznie brzmi, no nie wiem, mi to dobrze brzmi bez rozciągania, Twoja chwała. Gdzie? A nie ten dźwięk zacząłem. Gdzie Twoja chwała wiecznie brzmi? Nie widzę potrzeby rozciągania tych trzeciej i drugiej nuty od końca, ale może gdzieś tak śpiewają. Kolejna pieśń. O Chryste, Królu, Władco Świata. No to jest przepiękna, taka skomplikowana. O Chryste, Królu, Władco Świata, Twoimi zawsze chcemy być. W Tobie mieć wodza, w Tobie brata, pod berłem Twoim wiecznie żyć. Króluj nad nami, Boże nasz, drogą świetlaną prowadź w przód. Wspieraj swą mocą, łaską dasz, u wieku istych przyjmij wrót. Króluj nad nami, Boże nasz, drogą świetlaną prowadź w przód. Wspieraj swą mocą, łaską dasz, u wieku istych przyjmij wrót. No po prostu mi się bardzo podoba. Tyle powiem, nie będę jakoś tam rozbudowywał mojego komentarza, ale takie rozbudowane na bardzo dużej ilości dźwięków melodie, czasem nawet tak, nawet powiedziałbym przewidywalnie, ale ze smakiem zrytmizowane, to jest naprawdę piękna rzecz, oby więcej takich. Jedyna naprzemienna pieśń ku czci Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, to jest ta, która teraz. Pierworodny spośród stworzeń. Pierworodny spośród stworzeń, bądź pochwalon, Chryste Boże. Oczywiście powtarzamy refren z ludem. Tyś obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym spośród wszystkich stworzeń,
Cały świat przez Ciebie powstał z niczego. Wszystko, co na ziemi i w przestworzach, pierworodny spośród stworzeń, bądź pochwalony, Chryste Boże. No piękna taka, trzeba by powiedzieć, kościelna pieśń. Ja jestem zachwycony dzisiaj chyba każdą konstrukcją. Nie wiem dlaczego, tak jakoś mam takie wow. I ostatnia, z Tobą Jezu chcemy żyć. I ostatnia, z Tobą Jezu chcemy żyć. Zwyciężać wszystko złe i znowu Ty na swej opiece, no do zastosowania chyba przez cały rok. Nie często, ale sięgam po tą pieśń w ciągu roku. Także mając taką listę 15 pieśni, spokojnie da się całą mszę obstawić pieśniami, ubogacić liturgicznie, dobrać odpowiednio do tego, co się dzieje na mszy świętej, plus z lekkim sercem można naprawdę przydługawe, bardzo pobożne nabożeństwo zrobić. Można wprowadzić zwyczaj śpiewania tych pieśni przed mszą świętą w niedzielę Chrystusa Króla. Bo zakładam, że po mszy to mało kto zostanie. Także z tymi 15 pieśniami Was dzisiaj zostawiam. Sorry, że taki długi ten film, ale no po prostu szybciej nie da się śpiewać i grać. Znaczy da się, ale to wtedy nie będzie miało sensu i nie będzie miało tego ducha, tych pieśni po prostu. Tego, co jest charakterystyczne dla takiego typu śpiewania przygotowawczego do liturgii. Powodzenia w nauce, powodzenia we wprowadzaniu tych pieśni albo w utrwalaniu lub też tylko i wyłącznie korzystaniu z tego repertuaru w Niedzielę Chrystusa Króla, bądź też przez cały rok, bo to wiecie, te pieśni z tym tekstem są bardzo często bardzo uniwersalne. Dzięki za uwagę. Z Panem Bogiem.